Yuk, kurang minyak. Moderatoran bang. Si opang misi langit engke tah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng wengi ka sadayana, alhamdulillah dina wengi ieu urang tiasa patepang sanaos dina Google Meet. Mudah-mudahan sadayana aya dina kaayaan damang sehat walafiat. Amin. Nah, orang kawitan wae nya pertama orang absen heula. Kang Adi, hadir Kang Adi kumaha damang? Udah, alhamdulillah. Nah, terus Kang Ahmed Jal, kumaha? Hadir, alhamdulillah sehat tuh. Terus Andi Taufik Permadi. Hadir. Ayu Pratiwi Isman. Ya. Yo, Pia damang Pia. Alhamdulillah ada maksud. Yo, Sipa kumaha Sipa damang. Alhamdulillah damang. Opang bari di absen Opang. Yo sekedatum. Siap. Nah, panginten ieu mangrupikeun rapat perdana dina agenda pembahasan pikeun ngabahas buku sejarah Karmapak, pembuatan buku sejarah Karmapak. Nah, ieu orang-orangna khusus panginten anu tos ditunjuk ku Kang Sopan Ali Pauji selaku Sekum Karmapak. Mungkinna teman-teman anu dipilih teh nya dikasih kepercayaan lah ku Abi senareng Pasekum supaya ngabantos ngarengsekeun ieu pembuatan buku sejarah Karmapak. Nah, panginten dina agenda rapat wengi ayeuna agenda anu pertama nyaeta pembahasan anu pertama nyaeta penjelasan gambaran mengenai rencana pembuatan buku sejarah di Kang Sopan. Terus agenda anu kadua nyaeta bimbingan pelaksana teknisna ti Kang Adi. Terus di akhir menginten saat tos dijelaskan bimbingan kerja-kerja orang salaku tim tah bilih mungkin misalkan teman-teman aya anu keberatan ngajalankeunna mangga eta mah tiasa ngobrol mungkin di akhir siap henteu kitu panginten mangga dilanjeng wae karena agenda anu pertama nyaeta penjelasan mengenai rencana pembuatan buku sejarah Karmapak di Kang Sopan. Mangga Kang Sopan. Siap tuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng wengi ka sadayana rekan-rekan oge ka Kang Adi oge ka Kang Ahmed anu baris panginten ayeuna kanggo waktos ayeuna sebagai konsultan sekaligus pembimbing dalam hal pembuatan buku sejarah Karmapak. Nah, mungkin kita gali terlebih dahulu sebelum saya ngomong panjang lebar perihal kenapa harus buku sejarah Karmapak. Nah, itu mungkin hijinya kenapa itu dulunya. Jadi di tahun 2019 ketika kepengurusan Tumrudi bahwasanya ini semua itu sudah direncanakan. Cuman mungkin karena satu dua hal yang tidak bisa dipaksakan. Jadi ini semua tidak berjalan dengan baik dan bahkan tidak terlandingkan. Nah, jadinya spirit anu mulai dibangun ku saya teh. Ya, spiritnya bagaimana buku sejarah Karmapak itu harus landing di tahun sekarang. Sekalipun memang kebingungan kebingungan perihal yang pertama penentuan narasumber, yang kedua bagaimana caranya itu kan bingung karena kita belum pernah membuat buku seperti itu.
Tapi mungkin karena gayung bersambut adalah Kang Adi Permana yang mungkin ketika pusaka menyentil perihal buku di forum alumni dan itu mendapat respon positif di tataran alumni. Nah, oleh karena itu dikarenakan pembimbingnya ada, terus emang sesuai dengan semangat program yang dicanangkan oleh PI selaku ketua umum dalam masa jabatannya, alangkah baiknya kita usahakan maksimalkanlah usaha hal untuk mencoba menyusun buku sejarah Karmapak. Intinya sih gininya, intinya hari ini PI mungkin ya utama nama ada saya mah cuma support sistemnya, saya mah cuma membantu dari belakang karena saya juga sadar kapasitas, sadar kemampuan, tidak bisa muluk-muluk, tidak bisa berbicara banyak. Intinya kalau misalkan hari ini kita bisa mulai membangun semangat baik untuk melakukan sebuah perubahan sekalipun dianggap kecil dan dianggap sebelah mata, itu bagi saya dan bagi PI merupakan suatu pencapaian yang bisa dibanggakan, bukan untuk gaya-gayaan tapi untuk menjadi kenangan di kemudian hari bahwa satu-satunya harapan kita bagaimana sejarah Karmapak itu tidak hanya menurut perorangan tapi menurut data lengkap karya ilmiah yang bisa dipertanggungjawabkan. Itu karena ya, namanya sejarah tidak bisa kita pungkiri gitunya, itu sesuatu hal yang fundamental yang akan terus dipertanyakan dalam kemajuan sebuah organisasi. Makanya penting bagi kita untuk membuat itu. Nah mungkin dari sanalah berangkat nama mungkinnya selebih dan kurangnya mungkin karena beda perspektif dan juga beda pandangan, saya kira sudah mewakili apa yang saya dan PI serta Bang Adi pikirkan. Walaupun saya nggak bisa mengeneralisasi, nggak bisa menyamaratakan persepsinya, tapi mungkin saya rasa secara garis besar itu seperti itu, berangkat dari arah sana. Intinya dari saya, karena ini program utamanya program Sekum, tapi yang saya sadar gitu kemampuan saya hanya sakumaha, saya mengukur awak, mengukur diri, kesibukan saya sehingga kumaha, makanya hayu orang barengan, orang landingkan bukan untuk program Sekumnya, tapi bagaimana Karmapak memandang dan juga bisa menghormati sejarahnya. Karena Sekuma hanya sebuah objek yang nanti mungkin akan dipertanggungjawabkan di LPJ-an, selebihnya Karmapak yang akan berdampak dan berefek besar. Seperti itu mungkin selebih dan kurangnya. Kalau ingin ditambahkan silakan, kalau ini kurangi silakan. Karena mungkin kehapaan dan kehilapan saya yang emang kurang maksimal. Seperti itu, terima kasih saya kembalikan ke ketua umum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah ada Mohon. Masuk terus kan dik? Masih kena ya? Itu orang-orang bisa ada salah, ada orang ada muriangan Aduh, power. Atur nuhun Kang Sopan penjelasan sok mangga bilih aya anu bari ditaroskeun heula ti rencangan sadayana nu sanesna. Utamina Andi, Ayu, Ucup, Via, Sipa, mangga bilih anu bari ditaroskeun. Kehujanan itu bangun terjadi teh. Sing purungkud. Upami teu aya anu bari ditaroskeun mah salajengna dirajengkeun wae kana agenda pembahasan anu baris dijelaskeun ku Kang Adi perihal bimbingan kerja-kerja tim pangintennya dina proses pembuatan buku sejarah Karmapak. Pangge waktosna disanggakeun ka Kang Adi.
Tur nuhun Oke, Tum. Maria ya. Tadi kaliwat sebenarnya timeline Tum. Tah, temena sih. Sopan teh pohon bangunan teh. Kela. Kamari soalnya di catatannya lain di saya Jadi Kayak habis disebutkan tuh nya. hilap deui soalnya kamari teh timeline teh tidak dan Oke. Orang sebutannya ku abinya. Halo, ayah ante teh. Saya tuh. Nah, mengenai timeline pembuatan buku sejarah Karmapak, pertama pembentukan tim 4 sampai 6 Januari, nah iya atas laksana. Terus pemilihan narasumber tanggal 8 Januari. Nah, alhamdulillah atos sapalih dikonfirmasi sareng atos diobrolkeun sareng sababaraha senior anu teh kangge narasumber anu cocok dijadikan narasumber buku sejarah karena paksa Hawaii gitu tah terus diobrolkan sareng sapayuna senior terus anu katiluna kerangka penulisan 15 Januari. Nah, iya penang jawabna Kang Adi. Terus prosesi wawancara 16 Januari sampai 16 Februari. Terus transkrip 18 Februari Dogika 25 Februari. Terus editing 26 Februari sampai 19 Maret. Terus layout 20 Maret sampai 25 Mei. Sampai 25 Maret. Nah, gitu penginten. Tadi Oh, siap. aya dina grup da penginten tiasa di ieu deui tah. Nanti di share deui we Tum. Siap Tum. Tah dina grup. Nah, dina grup terus di share. Jadi langsung wae teh Tum Hah? bagian abieunnya. Bagian abieun kan Tum? Mohon. Oh, siap. Ya wilujeng wengi sadayana assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kadangunya sorananya. Kadangu. Ieu teh sakantenan kan dina timeline teh aya penyampaian bisa disebut presentasi lah gitu ke para senior. Jadi kamari teh sakantenan ieu teh ngadieu PPT gitu. Karena ke senior mah kan kudu bisa ngayakinkeun teh kan proyekan dia kudu aya gitu materi jeung timeline-na jeung perencanaanna gitu. Jadi kamari teh bikin PowerPoint gitu. Jadina dipresentasikan we. Tapi can lengkap baru tahap teknis. Kumaha presentasi teh poho deui. Jendela tab. Oh. Kacerita Mana? Aya Kang. aya Wah, ieu teh tapi mana ieu nya? Mana Google Meet-na orang-orangna teu aya. Jadi jangan slide hungkul. Apa emang kieu gitu tampilanna? Katingali teu sadayana? Siap Tinggali. Insya Allah jelas. Siap. Nya sakumaha tadi disampaikan ku Pak Ketum jeung Pak Sekum. Jadi buku rencana buku sejarah Karamapak teh memang bakal jadi salah satu peristiwa monumental penting gitu kanggo
kehadiran Karmapak. Makanya sebenarnya amun dimotivasian mah gitunya itu sebenarnya sejarah oge jang tim anu membentuk buku ieu gitu karena bakal aya dina buku sejarah anu mungkin ini kan perdana gitu jeung bakal dipake salilana gitu. Mungkin aya revisi-revisi misalkan ketika butuh informasi, tapi pada intinya tim ieu gitu nu bakal banyak bakal dikenang lah gitu bahasa luhurna nama gitu bakal dikenang tina perjalanan buku sejarah ieu. Jadi meureun nu pertama tim kuring pribadi ngajak supaya semangat gitu ya urang semangat hayu urang bebarengan ngerjakeun buku sejarah ieu walaupun meureunan gitu lamun kudu disebutkeun mah honor nu itu mah kan can jelasnya can aya gitu tapi mudah-mudahan aya gitu di tengah jalan gitu. Jadi emang murni amal gitu emang murni amal Amal. Insya Allah murni kalem-kalem naonnya aya lah. demi sumbangsih gitu pikeun Karmapak kan di sumbangsih harta teboga nya sumbangsih pemikiran jeung karya gitu kan eta lebih mantap gitu. Itulah itu motivasi nama sebagai prologna gitu. Nah dina buku sejarah ieu nu paling susah gitunya bayangan abi nu paling susah tuh emang menentukan narasumber. Karena ketika soalnya nya meureun haridep kepala sorangan di Karamapak kumaha kadang misalkan narasumber anu hayang oge ikut bicara misalkan senior anu hayang oge ikut bicara. Nah ieu nu paling bagian susahna gitu sehingga takut nanti ada kecemburuan sosial dan lain-lain misalkan kenapa angkatan di senior anu misalkan tidak ikut diwawancara gitu. Nah ieu tugasna aya di Paketum gitu. Anu sebagai koordinator gitu. Selanjutnya selain koordinator Paketum tadi banyakanna urusan teknis, urusan wawancara, urusan penulisan, urusan editing, jeung oge urusan beureun ke di akhirna paling tahap akhirna nyaeta layouting gitu. Nah, sebenarnya saya can apa kan tadi teh timnya ieu teh sabaraha hiji tuh anu nulis. Nah, tim ieu teh aya 9 orang sareng Abi sareng Sopan teh. 11 sareng Kang Adi sareng Kang Ahmed Bang Inten. Ya. Jadi nu nulis ngan sawe 9 termasuk SPI jeung Opang. Sopan. Nuhun. Oh, siap tuh. Nyata mas tadi teh nanya teh ketum jeung sekum ikut nulis atau henteu gitu. Lamun ikut nulis syukurlah gitu. Jadi sekalian. Oke. Dilajeng ka slide selanjutnya. Jadi katingali kan ya. Ini tulisannya kecil ting tuh. Ketinggal. Ketinggalkan. Kurang full screen kita. Ya, jadi secara teknis sebetulnya satu narasumber itu satu orang penulis gitu. Jadi nanti wayahna gitu ya penulis itu harus mewawancara narasumber yang sudah ditentukan oleh SPI gitu. Tapi tidak akan dilepas gitu. Mungkin insya Allah gitunya saya bakal gabung pas dina wawancarana. Dia soalnya yang apal kan kudu ikut nimbrung langsung proses wawancarana ngadengikeun kumaha intisarina gitu supaya abi kagambar gitu secara nu dikonsepkeun dengan hasilnya teh mana gitu titik temu nanti. Makanya nya pas wawancara pun digana bakal ikut bergabung. Cuman persoalan teknisnya iya masih bingung oge apakah wawancarana itu satu orang di waktu terpisah atau misalnya teh digabung gitu dalam satu waktu. Nah iya masih masih perlu didiskusikan gitu. Nah iya tugas PI-nya berarti nya menentukan waktu banyak atau Opang. Mohon. Nah gitu. Jadi pada inti nama satu narasumber itu satu orang penulis. Nah tugas penulis ini tuh mewawancara narasumber tersebut.
Nanti untuk soal wawancara ada di pembahasan lagi. Terus selain wawancara juga membuat transkrip. Jadi si hasil wawancaranya itu dibuat transkrip. Belum bagi yang belum tahu transkrip itu apa? Transkrip itu apa ya? Ucapan yang ditulis secara utuh gitulah pada intinya mah. Transkrip wawancara namanya. Jadi ketika kita wawancara orang, hasil wawancaranya itu ditulis gitu dalam bentuk kalimat gitu. Nah, si hasil transkripnya itu setelah beres itu nanti semacam dirangkaikan dalam satu cerita gitu. Kan kadang kalau nyerita mah kan sok tibe heula terka gitu. Kadang tidak heula terus kemana gitu. Kadang agak anu serunut gitu. Tapi dina proses ieu kadang si cerita teh sok muncul di sembarang tempat gitu tah. Si tugas penulis yoge menyusun cerita, merangkai cerita sehingga si kronologisnya tuh dapat gitu. Oh, itu maksudnya gitu kronologisnya teh. Kan namanya sejarah mah pasti berbau kronologis gitu. Misalnya teh tanggal anu, hari anu, bulan anu, tahun anu misalkan. Orang-orangnya saha dibentuk apa, riwan apa. Itu pasti namun soal buku sejarah mah banyak kronologis gitu. Jadi emang dia kudu dicatat tanggal gitu waktuna misalkan ketika diwawancara pertanyaan pun kudu amonnya sebenarnya kudu ada kritis gitu di bidang pencatatan waktu karena sejarah mah ngomongin waktu kan gitu. Waktu tanggal karena mau lebih akurat kan jam gitu kan. Cuman lamun jam kan dekatnya gitu senior masih ingat gitu. Itulah pokoknya inti namanya. Kia aya anu pertanyaan heula teu? Kira-kira paham? Paham Kang? Insya Allah Kang. Insya Allah. Paham. Siap. Kang badai naruh. Masuk. Upami si pertanyaan-pertanyaan angkin diterapkan gitu naon wae nu pernah diterapkeun anta nepi kumaha? Nya di nu paling nu bagus mah kita nyampaikan dulu pertanyaannya ke wawancara ke narasumber biar dia tuh bisa nyusun jawabannya dengan bagus. Kadang kalau terlalu otodidak tuh suka lupa gitu. Aduh poho ini tadi teh nanti nyerita iya gitu karena suka gitu teh. Kalau kita ngasih pertanyaan dulu mah ke narasumber, Pak ini kira-kira pertanyaannya ini gitu misalkan. Ambil kata bisa nyiapin jawaban, terus nginget misalkan anu tanggal anu teh kejadian anu gitu. Terus kan si pertanyaannya pun oke lanjut ke teknik wawancara. Si pertanyaannya pun dibuat sebanyak-banyaknya semampunya teman-teman mewakili 5W1H gitu. Kemudian disesuaikan dengan topik yang ditugaskan. Terus jika wawancaranya kurang jelas, berikan kesimpulan atau penegasan. Nah, mana yang paling terakhir nih, poin yang paling terakhir, langsung ke poin yang paling terakhir ya di dia tah. Nah, jadi si pertanyaannya tuh dan lain gitunya disamakan dulu semuanya gitu. Begitu pelaksanaan mah bisa disebut tanana teh bisa dikembangkan improvisasi di tengahnya. Cuman secara umumnya si pertanyaannya teh sama gitu. Jadi antara misalnya penanya Kakang Ridwan ge sama, nanya Kakang Solihin sama, dia kan sama gitu. Kunaon make sama? Ima pemikiran abinya bisa dikoreksi atau ditambahkan ya Kang Ahmed. Jadi supaya sama itu nanti kira-kira mana ya jawaban beda gitu. Karena mau nanya ke orang pertanyaan sama, kelihatan baris merah teh gitu bisa kabayang gitu. Oh, maksudnya teh kieu gitu. Walaupun penyampaianna ti senior A, senior B, senior C mah beda gitu. Tapi aya garis lurus garis merah gitu anu sama gitu. Makanya ini pertanyaannya teh sama gitu. Secara garis besar nanya, tapi begitu wawancara, begitu
butuh pendalaman kan mun wawancara butuh misalnya detail-detail anu perlu tanyakeun gitu. Nah eta terus dina wawancara kadang narasumber tuh suka ya tidak semua narasumber itu mampu menjelaskan apa yang ada di benaknya dengan baik gitu. Nah, kadang ngomong teh lamun bahasa ieu mah teu sesuai SPOK gitu. Aman-amani kadang gitu. Nah, eta kudu naonnya? Kudu diakalan gitu ku kita supaya narasumber teh bisa menjelaskan dengan baik nyata dengan diberikan penegasan jeung diberikan kesimpulan gitu kita. Jadi kita teh seolah-olah menyimpulkan kan jadi maksudnya karma waktu sebenarnya ini ya Kang gitu. Jadi dari hasil tadi ucapan Akang gitu contohnya teh. Terus penegasan. Jadi penegasan teh oke Kang berarti contohnya ya misalnya. Oke Kang berarti karma teh nya kapungkur teh kan hanya 5 orang gitunya Kang penderina teh. Nyata Kang ieu nya leres gitu. Nah, eta ngaranna teh penegasan gitu. Ini teknik dasar tina wawancara jurnalistik ieu. Gitu sehingga kita teh yakin gitu dengan yang diwawancarakan. Terus diwawancara kudu direkam sebagai bukti bisa suatu saat dipermasalahkan, bisa suatu saat jadi masalah gitu aya kita ya buktina aya transkripna gitu. Berdasarkan digital, berdasarkan naonnya Word gitu. Nah, ieu teknis oge ya setelah wawancara kan kudu transkrip. Dina transkrip jadi sama sih prinsip dasar tentang menulis berita atau jurnalistik udah lumayan aya ilmuna saya itu ingin kikian ge. Jadi kan dina berita teh aya kalimat langsung jeung aya kalimat tidak langsung. Kalimat langsung teh kalimat ucapan narasumber asli gitu tanpa diedit sedikit pun. Walaupun aya pendapat lain boleh cenah diedit asal sesuai substansinya, asal tidak merubah substansi ada gitu. Tapi lamun saya mah tergolong orang anu lamun kutipan mah tong diedit gitu. Ucapan cek si ateh karena pak mah da baheula kieu nya kitu gitu bahasana gitu. Karena pak mah da baheula kieu gitu. Eta si kutipan langsung ngaranna gitu. Tapi aya oge ngaranna teh kutipan tidak langsung. Kutipan tidak langsung mah nyata kutipan anu berdasarkan interpretasi kita gitu. Tetapi substansinya sama. Jadi ditulis ulang gitu, ditulis ulang. Kumaha contohna kieu misalkan contohna Kang Hamed di dia. Halo. Oh, suarana Hadir. Contohna ieu nya kutipan langsung yang kutipan tidak langsung. Kang Ahmed saya nanya misalnya Kang Ahmed eta peristiwa jatuhna pesawat menurut Kang Ahmed kumaha gitu. Murag tunuh jika nama pilotna. Ini benar. Yang contoh. Argumentasi penegasan. Menurut pandangan orang. Gitu. Singkat. Ya cuaca buruk sih. Nah, salah satu akibat nama cuaca buruk. Sip, nggak cukup. Tadi Cekang Ahmed kumaha salah satu penyebabnya nya cuaca buruk sih gitu. Nah, itu disebutnya kalimat langsung gitu. Tapi lamun kalimat tidak langsung, itu orang kudu ditulis ulang dengan gaya bahasa nu lebih baik gitu. Jadi gaya bahasana kieu lamun misalkan kalimatnya tidak langsung. Menurut Kang Ahmed, peristiwa jatuhnya pesawat Sriwijaya Air nomor sekian-sekian itu disebabkan oleh cuaca buruk pada saat itu sehingga menimbulkan pesawat tersebut terdapat kerusakan gitu. Lalu lalu jatuh ke perairan Pulau Seribu gitu. Nah, itu kalimat tidak langsung bahasana gitu. Kira-kira paham teh tah? Contohna gitunya. Paham. Pasti ingat banget. 12. Pahamnya alhamdulillah mun paham gitu berarti.
berhasil orang yang ngajelaskeun. Soalnya hese ngajelaskeun kalimat tidak langsung kalimat langsung teh gitu. Teknik dasar jurnalistik ieu. Nah, gitu jadi ketika pas nulis pun nanti kan transkrip. Jadi ada dua ieu aya dua di paragraf selanjutnya. Nah, jadi setelah tadi di transkrip itu ditulis gitu. Tadi kan kelak. Kelewat. Nah, jadi transkripnya itu berdasarkan pertanyaan. Jadi misalnya pertanyaan kapan Karmapak berdiri misalkan. Terus di bawahnya baru jawaban gitu. Karmapak berdiri sejak 1 Desember 2005. Pencetusnya bla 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 gitulah. Jadi satu tiap pertanyaan satu transkrip gitu. Pertanyaan transkrip gitu. Jadi biar kita tidak pusing sendiri nantinya. Kayak gitu. Terus selanjutnya, diusahakan si narasumber teh nya bicara dalam bahasa Indonesia gitu. Soalnya kadang lamun bahasa Sunda teh sok aya kalimat-kalimat anu naon gitu bahasa Indonesiana gitu. Kan sok ayanya lamun bahasa Indonesiana cik naon sok. Cik atuh ka dieu naon bahasa Indonesiana cik. Nah gitu, jadi kadang kudu udah usahakeun lah gitu bahasa Indonesia si narasumberna supaya lamun aya kalimat-kalimat bahasa Sunda teh clear gitu bahasa Indonesia kumaha nya gitu. Oke, kita barunya teknik wawancara. Oh, kayak pertanyaan itu Berarti kange pertanyaan nama secara garis besarna disayogikeun ku Kang Adinya pamit telepon mah. nya siap bisa. Ya sejarahnya, sejarah. Sip bisa. Kayak saya ngayakeun pertanyaan lah. Soalnya jigana lamun karena kumanya karena nu ieuna sih nu hayang diangkatna kan di abdi gitu nya jigana saya nu nyen ieu draft pertanyaan kira-kira. Ya supaya nyambung oge kana kerangkap ieu kan sesuai kerangkap nulisan geuning Kang Adi. Ya, siap. Mangga ya itu. Aya nu bade narus deui. Mun teu dilanjut wae. Lanjut. Oke. Ieu kadangu kan tapi nya ieu rada penting soalnya ieu. Kadangu. Ya. Kadangu Kang. Nah, selanjutnya ya saat tos transkrip nyata teknik menulisna gitu, teknis menulisna. Nah, pernah meureun ngadangu ngamarna teh teknik parafrase. Pernah kan ngadangu? Nah, teknik parafrase teh nu tadi disebutkeun anu cek si Ahmed teh ngaranna teknik parafrase anu kalimat langsung kalimat tidak langsung. Jadi membahasakan ulang, menuliskan ulang hasil wawancara gitu. Tapi memang di dia teh butuh pemahaman gitu. Parafrase lamun hanya saukur gonta-ganti diksi, gonta-ganti kalimat lintar parafrase gitu. Tapi parafrase mah sebenarnya nyata pemahaman orang kurang ditulis ulang gitu. Jadi pada intinya mah titik tolaknya itu kudu paham heula gitu baru bisa menggunakan parafrase gitu. Nya meureunna lamun dina skripsi kan kadang sokieunya bisa parafrase geus gonta-ganti gitu. Dia jadi iya misalkan gitu. Kita jadi kami misalkan. Gitu, Minggu jadi Ahad. Minggu jadi Ahad misalkan. Atau dibulak-baliknya subjeknya pindah-pindahkeun ka dieu jadi kalimat aktif jadi kalimat tidak aktif misalkan gitu. Karena sok itu kan ya. Jadi sebenarnya bukan itu yang dimaksud parafrase itu adalah
membahasakan ulang hasil pemahaman kita gitu. Nah, jadi emang pas menulis kudu aya teknik parafrase ieu gitu. Di mana teknik parafrase ieu nyata tina hasil transkrip tadi. Kemudian selanjutnya diurutkan ceritakan tadi sudah berdasarkan kronologisnya. Nah, ini lebih gampang gitu setelah itu tidak boleh teh angin ya. Setelah naonnya setelah transkrip terus transkripnya tadi diurutkan berdasarkan kronologis. Nah, iya baru sih dia ditulis ulang gitu di dia teh maksudnya tadi ditulis secara kronologis nanti. Jadi si kronologisnya tidak hanya pertanyaan jawaban tapi ditulis ulang pakai teknik parafrase iya teh gitu. Nah, selanjutnya buat pendahuluan atau lead di awal setiap tulisan gitu. Jadi kan tadi megang beberapa narasumber. Jadi ulah langsung pertanyaan nanti ulah langsung jebret gitu kudu aya pendahuluanna gitu. Pendahuluan atau lead gitu bahasa semi jurnalistik nama gitu. Bikinlah pendahuluanna gitu. Kumaha cara bikin pendahuluan? Wah, panjang deh sebenarnya ngobrolnya, cuman pada intinya pendahuluan teh pengantar lah gitu. Pengantar menuju hal yang ingin disampaikan begitu. Misalnya teh kieu cakang wawancara nate seputar naonnya wawancara seputar soal karmapak lah, soal karmapak, soal sejarah misalnya teh ketika nanti pas wawancara teh misalnya teh si salah satu senior teh anu bilang karmapak dulunya itu punya tujuan karmapak ralatnya tujuan karmapak itu sebetulnya sebagai wadah bagi mahasiswa Cianjur Kidul yang ada di Bandung untuk bersilaturahmi gitu misalnya. Kita kan tujuan inti tulisanna gitu. Tapi orang kudu nyin pendahuluan gitu. Ulah langsung karena inti tulisan. Maka perlu dibikin semacam pendahuluan heula supaya aya pengantar gitu pada intina teh, pada inti tulisan teh ada pengantarnya gitu. Nah, pendahuluannya bisa banyak gitu. Namun tadi kan ngomongin soal tujuannya sebagai contohnya tadi kan ngomongin soal tujuan. Pendahuluannya bisa diawali misalnya teh dari tahun Karmapak, kiprah Karmapak misalnya. Karmapak saat ini sudah berusia 16 tahun. Banyak sejarah dan perjalanan ditorehkan oleh organisasi yang lahir dari mahasiswa Cianjur Kidul ini. Karmapak memiliki tujuan untuk sebagai wadah bagi mahasiswa Cianjur untuk bersilaturahim gitu dalam sebuah keluarga gitu. Ya kan tadi aya pendahuluan gitu ya. Nah, itu disebut pendahuluan. Jadi emang langsung karena tujuan gitu, tapi aya pendahuluan heula. Rada hese, pasti rada hese cek ka adi mah cenah, ka adi masa gampang cenah. Nyameureun berbicara pengalaman gitu. Bakal rada hese membuat pendahuluan, pengantar tulisan. Tapi diajar lah ya momentum yang diajar supaya suatu saat bisa ngapake kan. Suatu saat bisa jadi bupati kan kudu bisa tuh pendahuluan gitu. Terus selanjutnya berikan judul. Jadi ini judul mah gampang lah. Judul mah bisa aku saya nanti di poles tapi bikinlah judulan gitu tiap tulisan yang dibuatnya judulan supaya si editor atau si teh paham gitu antara judul terus kata jeung intina teh di mana gitu ya sesuai itu judulnya gitu. Judul mah gampang bisa diotak-atik sebenarnya. Itu paling hese emang di dia membuat kalimat parafrase, menafsirkan teh memahami ieu kemudian ditulis ulang dengan bahasa nu bagus gitu. Terus juga nu pada hesena membuat pendahuluan di awal tulisan, tapi ketika pendahuluan geus meunang, insya Allah tulisan bakal lancar ke handap-handap gitu. Karena biasanya handap-handap nama penuturan gitu. Makanya lamun dina berita, ibadah nyongkut soal berita, lamun dina berita, paling hese
nya eta nyieun lead, nyieun pendahuluan, nyieun paragraf awal eta paling hese eta. Namun geus meunang paragraf awal, kehadapan mah gampang, soalnya eta mah ngan ini mengatakan itu mengatakan menurut anu dikutip dari anu gitu. Pada intinya ini proses berita teh kumaha gitu. Gitu. Aya pertanyaan sok. Bisa lihat sok. Abis lihat kan kumaha itu maksudnya tadi ulangi gitu. Tenan sok. Bang Mumpung ya. Tambihan Mang Adi, Awan. tambihan salit. Sok. Kalau tadi teknis penulisan pemi perkawis pendahuluan tiasa oge diambil tina keluh kesah atanapi problematika gitu. Misalkan keterbelakangan mahasiswa Cianjur Selatan sehingga pengen membuat organisasi ini gitu. Atau maksudnya bukan berarti keluh kesah, ya maksudnya tetap poin utamanya apa keluh kesah individual orang-orang Cianjur Selatan tapi disatukan pada intina gitu. Bisa juga dari situ berangkatan tina problematika Cianjur Selatan atau problematika pribadina sebagai orang Cianjur gitu, ngerasa kumaha kondisi jalan atau naon gitu kan, listrik. Bisa pendahuluan diambil dari eta, bisa tambihan nama eta meureun nu kadua anak pertarosan hoyong diperjelas kanggo teman-teman anu mungkin kanggo tim anu nulis gitu nyusun supaya aya pencerahan. Karena pertanyaannya tadi metode wawancarana kan pertanyaannya disamain. Maksudnya disarwakeun gitu pertanyaannya teh ke tiap narasumber. Betul. Nah, takutkan ketika wawancara mah emang lancarnya di tahap wawancara mah. Cuman ketika narasumberna berbeda kan otomatis ada kemungkinan jawabannya lagi pasti ada kemungkinan yang beda gitulah. Bisa ada kemungkinan beda gitu. Tidak semua pendiri maupun senior mengalami atau nonnya fase itu mengalami gitu. Jadi bisa wae jawabannya teh bakalan beda gitu. Siap. Nah, takutnya ketika mereka di tahap penulisannya apakah itu tugas penulis atau tugas nanti editing ketika memisahkan, misalkan ada senior anu cek bahasa kasar nama aya tim senggol bacok gitu kan. Mungkin dipisahkan aku saha ta tim penulis dari hasil wawancara atau nanti dipoles lagi bahasana aku tim editing. Tim editing sebenarnya mah. Jadi si Harusna penulis ieu mah mengumpulkan doang. manehna tugasna nulis, we pokona nulis, transkrip. Adapun hasilnya ke di cross check ku editing, ku editor gitu kan, editor orang jeung ente kan met. Jadi orang mau nya kita berdua lah anu ieuna anu menyaring gitu. Nah, selanjutnya ieu teh aya nonnya, aya hubunganna oge. Jadi ketika ada perbedaan ieu, maka kudu disepakati oleh senior gitu. Jadi makanya nanti teh di akhir tuh misalnya teh ketika terjadi perbedaan ieu. Tau cek anu mah kieu, cek si senior A mah kieu, cek senior B mah kieu gitu sejarahna teh. Aya perbedaan ieu, nah eta diriungkeun gitu teh. Nya misalkan ada yang ngadakeun forum deui rapat atau naon gitu menyampaikan hasil dari wawancara gitu. Nah, terdapat perbedaan gitu, perbedaan Kang gitu teh menurut senior Imakim misalnya kami dia bisa menentukan gitu mana yang benar gitu. Nah, Imam saran Akang mana yang bisa dipakai gitu. Sehingga misalkan sepakat we maksudna ajeng bete ieu gitu. Jadi sepakati we jadinya teh C gitu misalkan. Nges berarti gitu C akhirnya gitu sebagai jawaban intina gitu. Ya Madi maksudnya teh takutna di tugas mereka itu terlalu diberatkan gitu. Maksudnya teh yang udah we nyari bahan we penting nama nyari bahan
dari hasil wawancara udah we gitu doang. Ya. Ketika pemilihan atau editan non memisahkan antara anu mana anu bagusna yang baik untuk dipublikasikan nanti merenang nyata tugasna editing yang Mang Adi merenjeng saya merenang Ya. gitu merenang. Jadi mereka fokus we ka ieu gitu ka pengumpulan data erek eta bahasana erek A erek B erek C erek hideung erek bodas tulis pokokna gitu merenang. Jadi ada kejelasan jeung aya kumaha nya aya batasna gitu aya wilayah aya tupoksina lah lamun bahasa ieu nama organisasi nama. Jadi mereka te kebingungan gitu ya udah we naon anu dijawab ku narasumber tulis udah kayak gitu gitu doang. Biar buku suruhnya gitu. Nah, terakhir meren Mang Adi, saya teh pengen nanti punya permintaan. Harusnya maksudnya permintaan teh pertanyaan-pertanyaan yang diajukan ke narasumber bagus nama anu benar-benar mengikat berfokus pada tempat, hari, yang tanggal gitulah. Yang penting lah sejarah mah eta gitu. Ya, iya pembahasan di selanjutnya. Tuh. Gitu penginten ti abdi mah tambihan sareng ieu nama kirang melangkung nama atur nuhun. Assalamualaikum. Nu sanesna aya teh sok mangga nu sanesna bisi bade anu ditaroskeun. Kayak pas nulis bingung. Ini kayaknya bingung nak. Atau paham? Jadi tugasna kan kin orang teh salaku tim teh jadi wawancara terus ngatranskrip hasil wawancara terus di ngaparafrase hasil transkrip teks wawancaranya gitu pengennya Mang Adinya. Ya. Eta segitu saya sama diserahkan ya penginten ke tim editing. Betul. Kumaha berarti kan kita sekarang nunggu nanti aja mungkin ya nunggu. Oh iya tuh. Berarti kita nanti tinggal nunggu pembagian kita wawancara siapa gitu. Misalkan Ayu wawancara alumninya siapa. Terus nanti tinggal nunggu pertanyaan-pertanyaannya yang disiapin dari ketum gitu atau gimana? Mohon gitu panginten Ayu kin dibagi misalkan orang-orangna Ayu misalkan wawancara saha terus kin inti pertanyaan atau saya bikin ku Kang Adi panginten gitu Ayu. Oh mohon Kang Adi salah satu. Kang Adi jadi ke orang. Abi tadi salah fokus betul. Ya nu sanesna. Nah, Kangnya penentuan iya Kang Adi penentuan jadwal wawancara kumaha pami misalkan diserahkeun ka masing-masing ieuna misalkan ti ayeuna ti awal dibagi heula misalkan Abi ngawawancara saha, Ayu ngawawancara saha, nah mungkin setiap orangna nentukeun misalkan berkomunikasi dengan ieu nanti narasumberna bade waktosna bade iraha misalkan. Tapi tum kitu nu alusna nu mengawali PI mohon ku Abi bare nya ku Abi awali komunikasi supaya Kang nu bade wawancara Ayu misalkan gitu. Mungkin kontekan sareng Ayu Kang. Gitu. Mohon.
terus nyape ku abi kemarin sapari terus warang dipersiap supaya alumni tersebut mempersiapkan lah kan atau minimal atau ngemut-ngemut dari peristiwa-peristiwa baheula teh gitu tanya supaya yang ke pas wawancara bisa disampaikan. Siap. Tapi abg beda gabung gitu si wawancarana. Jadi pas di grup teh misalnya teh kan di grup teh diaktifkeun we teh di ramekeun gitu si grup misalnya teh ayo Kang abi tos janjian dengan sareng Kang ieu si sareng Kang saha gitu nya jam sakieu tanggal sakieu gitu. Nah misalkan abi lamun bisa gabung gitu tapi lamun teu tiasa gabung nya meureunnan usaha kayak ku Ahmed usaha gitu misalkan. Jadi teu sorangan kadang lamun sorangan teh sok tiba-tiba hilang ide gitu kan namun aya duaan mah di backup gitu misalnya teh. Kadang sok itu namun pertanyaan wawancara intens gimana. Gitu. Ya jadi berarti direkamnya. Direkam halus mah. Nyata direkam teh antara kudu make Zoom atau make Google Meet. Google Meet itu bisa direkam masalahnya. Bisa paling rekam layar. Bisa make Bandicam tapi orang make Bandicam ieu. Nya sarua. Cuman masalahnya senior teh kan kabeh teu boga lain teu boga laptop. Maksudna teh aya nu boga laptop, aya nu henteu gitu wawancarana via telepon we gitu. Nyata kumaha tah, ieu mah kumaha ketemu. Nah, bangun nanti mending kieu we nanti jadi misalkan mendina telepon. Seperti Kang Heri kan Kang Heri cuma pastinya melalui telepon Kang Heri teh. Disambungkan ya bisa disambungkan misalkan bertiga, berempat telepon kan cuman pas ieuna ngarekamna di load atau loudspeaker misalkannya direkam di HP lain. Bisa gitu, bisa. Bisa gitu, HP 2 bisa HP 2. HP-na 2. Nya meureun lamun konteksna mun HP gitu nya urang teu bisa gabung karena hese kan mun telepon. Bisa mah disambungkan telepon. Kecuali nelpon WA lah, nelpon WA kan bisa ramean grup call. Oke lah diusahakeun nama emang bisa kolektif gitu lamun bisa pakai Zoom atau pakai Google Meet nya syukur alhamdulillah gitu. Bisa sekalian pewajahna gitu senior teh anu gitu wajahna nu ieu gitu. Ya bagusnya kita aya pendamping Mang Adi supaya kumahanya jelas gitu maksudnya aya nu ambigu atau naon nu perlu diperjelas deui pertanyaan sampai ke akar-akarna gitu. Bisa didampingi lamun Mang Adi tiasa sebelumnya ngontek ka abdi heula tiasa insyaallah gitu atau dua-duana saena babarengan leuwih sae gitu. Siap-siapnya gitu teknis sama bisa. Aya pertarusan deui. Cukup jangan nanya. Cukup. Nah, iya tim editing beneran tim editing nyata aya duaan aya Kang Ahmad terus mana jeung Abi terus si naskahna teu kudu di email lah lamun tos jadi mah kirim ke WA we di grup gitu. Make it simple and easy. Nah, ieu terkait tema dan subtema. Jadi si tema utamana nyata sejarah Karma Pub dari ririungan hingga jadi organisasi perjuangan gitu. Dia mulai tadi jadi judul halus ya ceng. Karena yakin gitunya sejarah Karma Pub berawal dari ririungan gitu. Sehingga jadi organisasi perjuangan kan keren tuh ada makna gitu. Nah, eta tema utamana. Subtema nyata nu pertama tentang sejarah berdirinya Karma Pub. Jadi kieu setiap narasumber ditanya
1, 2, 3, 4 gitu. Profil pendiri mah kan 5 berarti nya 1, 2, 3, 4, 5, genep nya genep lah genep. Cuman ieu lamun nama logo visi misi mah ieu bisa ngacu ka ADART gitu. Jadi ima teu kudu lah kudu ieu. Tapi kudu ditanyakeun oge makna logo, makna ieu aya teu sih dina ADART tuh? Makna logo asa aya da teh aya. Ayanya yang Ya, itu udah tara tinggali ada RT gitu tah. Makanya lamun musang tong sare pikiran modal kawin aing mah pemikiran ADART aya makna logo, makna warna aya kabeh. nya syukur berarti mah geus ieu mah tonggo ditanya lah. Misi-misi gitu aya nu penting mah sejarahna berarti lamun bukan sejarah berdinya kenapa nyata carita gitu. Ingatnya carita kudu inget tanggal jeung lain-lain. Jadi sadayana anu jadi tim pewawancara atau penulis oge nanyakeun perihal 5 1 2 3 4 genep topik ieu gitu. Sejarahna, ideologi dan karakter kakarmapakan, arah perjuangan Karmapak dan Cianjur Kidul kumaha, posisina gitu dan posisi pelajar di Karmapak kumaha karena ieu penting oge gitu pertanyaan semua orang di Karmapak teh aya pelajarna ieu posisi pelajarna teh kumaha gitu. Terus terakhir nyata profil pendirina gitu. Profil pendirina pentai CV-na gitu. Gampang. Profil pendiri mah gampang itu tinggal meta CV. Jadi emang paling intinya 1 2 3 4 5 sub ieu. Pertanyaannya di mana? Pertanyaannya kayak di abdi di sharing gitu lah. Kurang lebih. Nah, sebenarnya ieu teh masih perlu didiskusikan oge sih ku ka para senior si tema jeung subtema ieu aya penambahan atau henteu gitu nya. Masih perlu kira-kira iya sih tema jeung subtemana lamun ti kita heula we ti tim ieu aya nu ditambahan teu atau dikurangi gitu misalnya teh. Sok minta pendapatna. The Journey of Karmapak Religious gitu lain. Jadi religiusan itu. Lain pan orang hanya apal heula temana Bang Adi. Hah? Hayang apal heula temana ge kana subtema meureun. Temana The Journey of Karmapak atau kumaha? Iya ya, sejarah Karmapak dari riungan hingga jadi organisasi perjuangan. Oh anjir, oh siap. Berarti subtemana ka dituna nya kadinya ngaranna. Nya, pada intinya mah eta. Tapi kan aing ngaranna judul mah kan pemantik gitu. Ya, pemanis pula. Temana Mang Adi dari pesakitan jadi organisasi perjuangan kunawa. Ento Rima, ieu ngomongkeun Rima soalna ririungan kan ngan. Soal dari mana dia? Eta aya sastrawina saeutik gitu. Kumaha sok? Minta pendapatna ya. Ngiring eta mah ngiring. Ngiring wae. Ngiring wae, idem wae. Lain tukang berkata-kata soalnya tuh. Aduh, aing. Orang jago kata-kata cenah. Dianger wae cenah. Bisa ngayakinkeun jelema mah. Bisa. Kumaha aman wae, Tum? Aman. Nah, geus beureun aman mah kitu kurang lebih sebenarnya mah soal tema mah. Ieu mah kan namanya judulnya sejarah Karmapak perjuangan hingga jadi organisasi perjuangan. Judul mah bisa lah eta mah bisa suatu saat kita aya ide-ide nu anyar nu halus bisa diganti gitu nya pada intinya mah beginilah hasil dari buah pemikiran Abi mah gitu Tum. Soal buku Karmapak teh kerangka pemikiran atau garis besarna. Cuman Tum ieu teh temun teu salah dina timeline teh tadi teh aya presentasi ka seniornya. Iraha tah?
presentasi ke senior saya Ohnya. saya Terus nu aya naon tuh? pembentukan tim, pemilihan narasumber, kerangka penulisan, wawancara, transkrip, editing, nya Ohnya. gitu Presentasi ke layout seniornya. saya Nah kira-kira ieu perlu tuh dipresentasikan timeline rencana gawean arurang gitu ka senior. bentuk paripurna maksudnya kan kurang dirumuskannya. Nah oke Leutik sorana pan tuh kadenge penting. Jadi sifatnya itu bukan lagi setuju atau tidak, tapi paripurna bahwasannya ya kesepakatan yang dibuat ku tim tim pembuatan buku misalkan. Pada namanya itu bentuknya paripurna udah bukan lagi kumanya senior harus sepakat gitu ini itu. Siap. Juga mungkin ya aya oge sih sedikit penawaran tapi bersifat itu mah sebagai penunjang nih mah, bukan lagi sebagai kerangka karena kan kerangka mah disepakati oleh kita. Nah selebihnya mah mungkin untuk penawaran ke senior nanti penunjang nih misalkan kurangnya naon ya apa yang harus tambahkan, apa misalkan emang aya nu kurang misalkan di luar apa yang kita ketahui, nah mungkin itu cepatnya tambahan. Oke, jadi kia kudu disepakati ya nya apakah konsep dasarna dipresentasikan heula atau tina hasil konsep dasar nu dipresentasikan ke senior. Kumaha? Pami menurut abdi mah Kang Adi kieu emang perlu kedah aya pemberitahuan sebelumnya gitunya ke senior. Cuman upami ieu nama naonnya dalam bentuk jika penjelasan jika rapat kieu mah rumit oge gitu mending kene pemberitahuan semisal jika orang rapat kieu nya publikasikeun share we gitu udah. Terus deui kanggo inti nama nya mending kene konsep dasar anu kerangka we anu misalkan temana naon terus subtemana naon misalkan sebelum jeung sesudah terus deui sejarah anaknya lamun temana sejarah sejarah Karmapak terus sebelum jeung sesudahna kumaha terus arahna ka mana terus perkembangannya jika kumaha jika gitu poin-poin anu menjadi subtema lah gitu yang disampaikan atau dipresentasikan ke senior mah. Jadi sebenarnya hasil dari wawancara ya, hasil data nu terkumpul baru dipresentasikan. Jadi ketika ya, baik pengurangan kayak dipublikasikan baik erek di serkap individual KB gitu atau di-share di grup baik dalam bentuk video maupun tulisan, yang penting mereka bisa melihat dan bisa ngebaca orang teh punya project kieu terus poin-poinna kieu temana kieu subtemana kieu udah we gitu. Oke. Siap. Ngatum. Wah, sare juga nasi ketum. Halo, ayah. Ya gitu Kang Adi, menurut Adi memang pemberitahuan mah ayah misalkan yang kena ayah di awal ayeuna ya. Misalkan kita dari pengurus dari
tim yang punya konsep seperti ini bahwa kita akan menjalankan proses pembuatan buku misalkan. Nah, tapi tidak ada obrolan lebih lanjut, lebih jauh gitunya. Tetap kita obrolan lebih jauh nama jeung narasumber anu mesti ditentukan gitu nyata. Terus misalkan hasil proses pembuatan bukunya diberitahukan kembali gitunya, soalnya kalau misalkan ayeuna minta tanggapan terlalu banyak bakal rumitnya, ada bagi abi mah segala kekurangan anu aya dina bukunya bisa direvisi deui gitunya di kemudian hari gitu Mang Adi. Ya, Mak Adi, kenapa saya dibilang penting atau perlu untuk pemberitahuan kepada senior? Pertama, keuntungannya kita tidak mengambil sebelah pihak terhadap proyekan iya gitu. Nu kedua, keuntungannya kita juga belum nyampe ke tahap pencetakan buku, bisa jadi di tengah jalan ayah senior anu pengen nyetak loba gitu buku terus ngamodalan, kan tidak menutup kemungkinan. Alhamdulillah meureun Karmapak aya nu ngamodalan yeuh nyetak buku sing loba hayang dibagikeun ke kabeh warga Karmapak, kan suatu keuntungan oge jang urang gitu kan. Itu maksud saya teh. Jadi upami aya pemberitahuan dalam bentuk apapun baik video atau tulisan, yang penting poin intina bisa sampai gitu ke mereka, pesan-pesan intina yang orang terek nyen buku lah gitu tentang sejarah Karmapak udah we gitu. Gitu. Siap. Sugane atuh anu mere donaturnya jang kuota-kuota wae mah jang ngopi-ngopi misalnya nya bener tuh. Pasti di tengah jalan pasti aya pasti. Amin. Tong ngomong kenu jauh Mang Adi ge pasti aya. Aduh bisa we nyepetna. Lain nyepet. Beneran bisa we. Nya udah ngeunah mah di sekre teh bari ngariung aduh sebenarnya. Karena kieu mah Adi tidak menutup kemungkinan teh kunaon. Karena ketika orang nyetak buku eta hiji fungsina jang naon kan gitu. Eta mah gampang soal percetakan gitu mah. Misalkan mah terus lamun orang misalkan hayang nyetak loba tetep kan ari ngaran nyetak mah orang mau bisa ngandalkeun organisasi, mau bisa ngandalkeun Karmapak. Bukan berarti orang ngerek ngabebankeun ka organisasi eta oge, tapi kan apakah seberat itu beban untuk nyetak kabeh warga masyarakat Karmapak kudu dibere buku hiji ewang, kecuali aya donatur kan gitu meureun. Karena Karmapak sendiri punya program-program anu lain gitu kan, anu kudu di sanghareupan, baik eta musag, baik eta non makrab, naon wae kan butuh tetep. Jadi untuk ieu mah insya Allah orang kudu mandiri bisa neangan donatur sorangan kan gitu meureun. Betul. Loba kades lah. Donatur terus donatur ge kudu meuli oge bukuna gitu si donaturnya. Itulah donatur yang gratis gitu, tapi nu lainnya kudu meuli senior mah gitu. Nyanya tuh. Gratis di mana gratis mah. Teke. Ya, berartinya lo mulailah tadi saya gambaran kan, saya gambaran proses pembahasan, proses iya gitu. Ya harapan Abi mudah-mudahannya lancar ya sesuai dengan jadwal, sesuai dengan timeline. Karena kepengurusan kan sekedapinya nya seberapa bulan deh gitu. Ya bulan Juni lah, Juni. Jadi target memang sebelum pengurusan PI beres, buku sudah rilis gitu. Mudah-mudahan. Amin. Maka gitu ti abdi mah panggilin PI di aturan deui ka PI deui panginten. Enggak, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mangga bilih aya nu bari ditaroskeun ka khususna ka Kang Adi. Sipa, Mangga, Salapia, Ucup, Ayu, Andi bilih anu bari ditaroskeun. Aya teu?
gimana cuk di PC mengerti. Siap. Nah, salajengna Bang Inten sebelum lanjut ke pelaksanaan mungkin ya prosesi wawancara dan lain sebagainya abis bari narosola ke teman-teman hiji-hijinya ya mah misalkan Andi Kak Andi kemarin kan sopan dari awal yang merupakan